Hola a todos y bienvenidos al canal. En el informativo de esta semana, entre otras noticias, hablaremos de los últimos hallazgos en la Pompeya del Cretácico, de las investigaciones sobre criaturas que dominaron las aguas, del polo norte de Júpiter, de una forma distinta de interpretar el cosmos, esta vez con los oídos, del ángulo mágico del grafeno y de cómo uno de los mayores fabricantes de aviones del mundo apuesta decididamente por crear aviones impulsados por el hidrógeno. Empezamos el informativo aquí y ahora.